Gintung Aral. Ini pung poesia, siwala re ding kayanakan a pangaralan da ring pengari, pero ding pengari mismu, ding e biasang tupad king ipanaral da. O ini pu ing poesia. Tatang, salamat pu. Salamat pung dakal karetang tiru yung masampat a aral. Ding panuntunan yung kautusang banal, ilang maging giya ku king mayap a asal. Ngening lalakwan ke ing bie na ning anak, at ing pamisip ku tana miwawalak. Maliligalig ku, diwa ya't pamalak kening akakit kung e abut asanak. Kasi malino pu ing pamialiwa ning kekayung turu at ning kekong gawa. E yu buring akit dapat kung saliwa, dapot ikayu pu ing mismung gagawa. Tiru yu kanakung e mayap ing pate, uling e masanting ing atin kapate. Dapot nung king gulu ning baryu ibate, mumuna kong dili king pamakipate. Tiru yu kanaku ing maging magalang, migkas kung amanu karing malang-alang. Neng ikong malasing a sama-samendang, nanu lang amanu ding mangatalandang. Tiru yu kanakung sesen ke sang mayap, marangal kung lagyu bayang luntu kislap. Nanu tang dangalan king lagyu kung lamat, nung wari keng bubug dininan yeng lamat. Nung tutung mayap pu ing kekayung pake king paintungulan ku, nung nu ku pa ike, ganakan yu ku sa't pakipalkarine, ding gintu yung aral tupdan yo't e sane. Kanita, malyaring asabi kung tapat, turu yu at gawa ak malayat lapat, at ing alimbawang minlungan keng sampat, atyu keka, Tatang, ya ing kekang tapat.